ათე სისმარი აწმავალუ თოლიშ მონიას, როხო გებჯანუ მასქურ ვარდო მონკა ბორია. ათე გორჩქინუს ვანოღვენო სოთინ დორია, გურ მინძგერს ასე, გევორექ აკო კირილი. სერდაშ ბორზალით გური მაფუ აკონ წკირილი, თუთას ქუართი დო ცაშ იშო აკი წყორია. მოჟვეპურელი მუნაფარე, ჭვეთო მოწენც, ოწმახ ვორდი დო თაქ კინე თოლც გინოილუა. ართო ნოთელი უკმელარე, ირო გორწექ, სკანი ძირაფა ქოგჭარაფუ, სკანი გოლუა. ოჭირხოლარო ნინა მუჩი ქიანას მობდვი, მუთ მიძირ დო მუთ ჩქიმორდ ალა გორილი. დიო აკოფშქვი, მოკოდ ვამკოდ, კინ ჩხორო გოფთი, გურიშ ლერსეფით გუვოტიბე დიხა ჭორილი. ასე ოხვამეს ჩქიმი შური მოულამუანს, ენკერიას მუწოჭველე, მუწონკირელე, ტანს ცირაცალო პეული რე მოუნარუანც. ათე თელარა ირიათუნს მუკორცილი რე, ირშალ პიორი დინმოჯინე, თოლ ვადონთხინუ. შურით შუშელი გორჩქინაშე ქაწუდირთინი, ოპორტობა რე ასე წოხლე აწმარ ხინუნი, მოჟენ თელერი ცა დო დიხა აკოდირთუნი. ჟვატა ჩანარი გეგნუხანტუ ათე ხინფორც, კოდმეტკილიე გვალო რინა ართო კაპანი, ვაუჩქ ბორიას, მუშენ ირქენს, მუშენ იბორსუ, ცაშ ოტყაფუსუ აკა ართშა ქიმოღაფანი. ტანტალელიე ანი განი აკორჩხილიე, არძა საგანი გურც მებგუ დო ზისხირ იზირუ, ცა დოდირაკე დო გაჩქვენ ვითამ შქვილიე, შქვიდელ ჸოროფას გურიშ იშო სოთა მიძირუ. შურიშ თქალუა ქუდმაცალი, ვამიკეკუა, ჭიჭე ქაქინი ქიდიბჭყინი, თენათ ქოძირი, აფხას გერდელი ცა მომიღუ, ქიმიფქექუა. ა ჩქიმ ლერსი დო ჩილამური თიშე დოწირი, ტან მახუაფუ ტანიშ იშო ხოლო ტანიე, გილაბგორუნა სისმარეფი აბორჯებული, ასაგასარე მუხური რე ხოლო განიე დო თიში იშოთ მიარე რე მიკოტებული. უარე ეკოდვაო ლახალას, დამორჩილიშ ონჯუარე შურ გინორე ფაფალას. დიხას შირილ ღართი გერძ, ზესქვი გილა ჭაფალანს, გურიშ ყებურს დაჩხირ გერზ, მასქურს მეკუნქ ქაქალას. შარა მეურს გონას რსულას, ჭვემა გიოჩხაპალანს, ვადოსქიდუ მუთუნ ხუმლა, კინეფალუნს ნაფალას. დამორჩილიშ ონჯუარე ზესქვი გილა ჭაფალანს. ოდი გასინათალო, პერე უკმელა ნოთეშე რე თაქ გიშნაულა, დუდ დიტყობინე, ქუმოძირი უკულ ტატალო, ათე თოლეფქ დღას ვაძირა სქანი წაულა. გვაბან მუნაფა დღაშე დღაშა მუჭო ირდუდუ, გუთაცუმალი მუ უღუდუ, სი მუ მერჩუკო, მიკორტყაპუდი დო ცაშ იშო მიკმოდინუდი. თე დიხაუჩა სკანი უმშო მუჭო გერდუკო. გონიარაფა ქუდუჭყაფუ ჭვემას ამსერი, მუთ წიკვილიდუნ ირფელ ოკო გოტანტალუას, სი ჩქიმდე გოკო ხოლო ართშა ლერსიშ ლეცერი დო უკული ართო ჩქი ქიდიბჭყანთ ცაშე ფალუას. სანცხვარებელს ქიმეირჩქინეს ართი აბანი, ჯოხოს ვეგუგოდვა, თეში ქორდა მიკოფულირი, ეკანჩურალი მიჯინენა ტობა ლაბანი, დიო ჩქინ ბორჯი ხოლო ვარე თაქ მულირი. კერდეს მუკვობუქ ათა გარენ ძინაშულედი, ხეს ქომკინდუან ჩხორია დო კინე გეშულუ. ონოფულე რე თაქ ირფელი გვალო წკულეტი, ეთი დღას ხვამა სკან ჸოროფაქ მუჟამს მესურუ. გოცათელიე ბინეხეფი მუკო ჭყვინგილი, მიჯინენა დო ორაგადეს ღვინო წირუნა, მა სკან ჸოროფაქ დომინწკირუ ათე ჸვინგინი. თაქ ვეძირუდა, ცაშიშო ხომ ირფელი ძირუნა, ჸვას მუნოფაფ. ასე თე დღა ნარღით შვაპილი, ლურ გოტახილი, თოლეფს ცას ელუზიმუა, უშქურ მომიღუ თე ლარაში, მუთუნქ ვაპილუ, ჭარაქ მუმარზუ, შხანიშეფშა გვერიშ ციმუა ქუმკონჯირელე, ზორბაქ ნირსი აკო ფირსილი, მუჭო თირანა ართიანს ხუმლა ლადირი, არძა წყარმალუს ქოკათაფუ ჩქიმი ზისხირი, კინე მოურცუ, ის ვაჯოხო მეშულადირი, გოლაწყარელი, შარა მებუ ცაშა ჟინორი, იჭყაფ კარუა. ოწონდეშე ხოლო ირდუქუ, მურიცხეფიშე იუაფუ თუ დო ციმორი, ცაშა ტატას ულას შურო ქინკოპწირდუქუ. მარყე-მარყეთ ეკოპუნა ბორჯეფი, თოლიშ სინთე თუთას ქიმშა ჭვათაფე. მოლამბირი შოშეს ლანდი მონჭაფუ, მარჩებელ დო მარა-ღვინჯე მოთა რე. მარცახეფი ქიგმობინუ ბორიაქ, მარცქინე რე გორჩქინა დო ორთაშე, ორცხონალონ დოლუაკონ გორია, მარეხეთ ვორექია დორთაშე. ჩქიმ მარჯვალი ხოლო ოკო ქოძირე, მა სილარი შური აკო მკორობი, ცაშ კიდირც სერდაშ ბჟათ დოვზირექ, კოდმეტკილი, კოდორელი მოროხი. მაფალაგა ცხენიშ ძუათ დოკირე, ჩქიმ რინა დო სოთინ ვაკო გონწყუმა, მა ქადარი ვორექ შურიშ მოთირე, მაჩხაპელა ჭვემათ მიჩქუ დოწუმა. მა ქურსალო ვეგლაფხვადა გიჩქუდას, ჭარა რექ-და, ჩქიმდა მუთას გალმე, თის ქობძირ ბირგულეფი გიშქუდას, ვედეღორა სი სოთინი გალინე. მეშვე თუთა ოხუტოლუ გაბარეფს, ოსოფინალ კინ აღვენუ არგამათ, ლილუ სქუა ხეშე გეიოჭაბარეს, ამსერ თუთა გილაგორუნს ბაღანას, ისხარსხალ ოვარდე დო ოსხულე, ოსხუნური ირფელს ქუმონარტებუ, თაქ ვორექინ 12-შა დოფსხუნეს, ჩქიმ დუც იშენ მა ქიგვოდვი მარტებუ. ოტომბეშე მა ჩხომცალო გეშავლი, ოფონს იშო კალმახეფ ცას ჯუნუნა, ამსერ თე ცას ბორია რე გერშვილი, კალმახეფი მარჩხას ვემიაჸუნუნა. მარყე-მარყეთ ეკოპუნა ბორჯეფი, თოლიშ სინთე თუთას ქიმშა ჭვათაფე. მოლამბირი შოშეს ლანდი მონჭაფუ, მარჩებელ დო მორაგვინჯე მოთა რე.